No hei, räägime WordPressist. Täna tahaks rääkida siis teie koduleheküljele sisu loomisest. Ehk siis kuidas luua teie koduleheküljele uusi lehekülgi. WordPress lubab luua kahte tüüpi erinevat vormi sisu. Kuna traditsiooniliselt on WordPress aja veebi või postituste mootor, siis esimene selline oluline sisu loome võimalus on postitused. Ehk siis koht, kus me saame lisada blogi või aja veebi postitusi. Selle jaoks, et lisada postitust, vaatame kõigepealt kõik postitused. Ja siin me näeme, et esimene tere näidis postitus on juba loodud. Aga meie lisame täiesti uue postituse ja selle jaoks peame ülevalt nuppu vajutama lisa uus. Ja avaneb siis oluline vaade, see on WordPressi sisu loomise vaade. Esialgu peame lisama postitusele pealkirja. Ja siis hakkame postitusele lisama sisu. Saame teha ka näiteks boldi, saame teha ka kursiivi, saame teha ka näiteks temast pealkirja. Ja pealkirjad on ka oma vahel hierarhias. Kuna H1 seal üleval juba eksisteerib, siis ma seda postituse sisust teist korda ei soovita kasutada, vaid kasutada ainult pealkirjas. Aga sisuks võime kasutada H2 kuni H6. H2 on natukene selline suurem ja H3 on väiksem ja nii edasi. Vaatame üle ka parempoolse tulba. Siin on postituse sisu, on nähtavus, on avalik. Avaldame otse kohe. Siin saame valida kuupäeva, millal ta avaldub. Teeme sellele postitusele mineviku postituse, ehk siis nägus oleks tehtud reedel. Selle jaoks siis, et postitus avaldada, on üleval paremal sinine nupp. Avalda postitus. Avaldame. Seda tuleb nüüd teine kord veel vajutada. Ja postitus on avaldatud. Läheme siis oma kodulehekülje esilehele, värskendame ja näeme, meie tutikas postitus ilmus kohe siia ette. Ja teine oluline sisu vorm on staatilised leheküljed, ehk siis lehed. Ja nende lisamiseks ja vaatamiseks lähme adminis lehed, kõik lehed. Ja siin näeme jälle, et hunnik lehti on juba WordPressi enda poolt meile valmis tehtud. Aga selle jaoks, et uut teha, lisame uue. Ja uue lisamine on väga sarnane postituse lisamisega. Ja me soovime, et esileht ei oleks meil nagu blogi postituste leht, mida me siin näeme, vaid me tahame, et meil oleks kunstipoes ikkagi selline staatiline leht, mis kutsub lugejaid kunsti ostma. Ja sisu loome jaoks kasutame siis sellist suurepärast võimalust nagu ChatGPT võimeid. Ja ma olen talle juba eelnevalt valmis kirjutanud instruktsioonid meie sisu lehe jaoks. Ja palume tal meile esilehe sisu genereerida. Ja nagu näha, päris toreda sellise näidis sisuga ta täiesti ilusti hakkama sai. Teeme copy. Ja ongi esialgse sisu, no päris hea. Aga kuna me tahtsime, et see oleks esileht, siis muudame ka ta püsiviite siin ära. Ja see püsiviide on siis see tekst, mis ilmub meile kodulehekülje aadressi ribal. Ja paneme ta nimeks siis esileht. Ja jälle üleval nurgas on sinine nupp avalda ja vaatame lehte. No, päris tore. Aga üks mure selle vast valminud sisulehega meil siiski on. Kui me läheme oma kodulehekülje esilehele, siis on see ikkagi mingisugune imelik lehekülg. Me tegelikult sooviks, et meie esileheks saaks see leht, mille me just praegu tegime. Selle jaoks tuleb adminis minna WordPressi sätetesse, lugemine, ning lugemisseaded. Siin on sinu koduleht näitab sinu viimased postitused, ehk siis seda me nägime praegu. Ja meie soovime näha staatilist lehte siit. Ja salvestame muudatused. Lähme tagasi oma koduleheküljele. Värskendame. Meie kodulehekülje esileht on nüüd muudetud selliseks, nagu me ta kujundasime. Täna siis vaatasime seda, kuidas oma koduleheküljele lisada tekstilist sisu. Ja seda saab teha kahte WordPressi spetsiifilist sisu lehekülje tüüpi kasutades. Ühed nendest on postitused ja teised on lehed. Kasutage neid ja lisage oma koduleheküljele uusi osakondi. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.